Baragi abangaro chibakara. Baragi abangaro chibakara. Nakindaro chibakare gotenga. Nakindaro chibakare gotenga. Nakindaro chibakare gotenga. Pero nalidero, pero lidero. Tugoliri nene, ah. Piamono nande asirit keliga ligoro lia kabere lia omukubio yiga kerotogo sase gepindi korokwa oboroso bomugusi bunere naro yaito litkeliga ne keroto kurigerelia amanganali iyo mugusi yoka anene ekento tokobeka emme nechingenje chomugusi chiri chitagete kwebwa kose chinchera achiango korekana echinde chiebirwe nkikibwento korekana bali bagotaka kubwati na mukubwati bali mugota gotiga na mugotiga singencho ya modernization matara tebe gose westernization una mugoteba mugotiga chimbo chino chiegekoro nigorenda lakini ntuntu kwatansa yaitu wiki elia gose ikielia mukubio eta igotwa kwandra igoro yo okungwansa bali ekungwanso ninki nkige kungwanso na ande nase ngencho kikungwanso mwaka gatoa eme bayeno elia egochirana no kungwansa lero iga kukwariganiande egera tonyare kurigereria egento gikuruko kumuria bomera esuturu kumuria bomera ninki nande inkiga karta bikuruga tonyore gwetera ase Facebook account eito Getembe TV boigo YouTube yetu Getembe TV tolikere ibori liao gwetera ase 07 2644 7367 0726447367 nere namba yetu inchikuru kwa mkate Enoch na boigo omwaka ochoi twali na kwariganiri nande to kwani nande ototebie suturu ninki omurigereri gwekera mukimaise kigitoga iga na gukwanira mbiyore bune gwikiri yare to akwani tigoro yo kungwansa tukaranga ibingwanso mbiri biebi esaba koro bakangwansire nande nkabatebie sibikirete bone gabiranete chikanisa ngekingwanso none kanisa ya Katolika ekingwanso kiemisa enchenu ekingwanso okore ekingwanso no goikirania amang'ana gete eriegera okubwatana gete kobororo guchiese balikerengete buna tu akwana kiale kayeri yagita yakoretwo mugakoretwo nyomba abantu babunye engondi yaretwo ende riyo gotinyoria yakendie nyomba bono rero igatutaitu tukwanire iguru ya okunguria obomera okono okorigio omonto okorire obobegete okorire ekebegete ese ekenyorogete onya okorire ekebegete nandi tamanyiti agekora bubisi bono nabo ekanyongo gete yakoretwo iga yabe kuna mache gete nali sangu gete ebintu ebitutu etuko omoto manyakoretwo ororo ore gatigati obwate engoro ngento gete kebocho gete komochiko babuna engoma engoto riekobugigwa nere korukwe suturu yama kurua yabwatu yansa kabune igukwana mwaturirie tari omonto oyo nyarebe oyo mosoirete oyo ningo oyo mukati okorete gente ngoirete ngorio tuteri toka ria nyarebe enyonge inero kuburi yenyonge bono ariese gukwamera iga oinero mwaka tikanda rabo obomera enyongo nere suturu no mote egetekeria totebe tiatoiro ke bambu ebwate engorogati ekoro wochimate pakanse bono obomera ninki obomera madenche nango ka obomera nana tali omomera nango kanga nebintu binga obori ya mache na rabekire maria nange njogeta akorera nange njogete na kendo nyige karutiro na bukera rutugete gento binde iga bone nyonge inere gukwana enyonge iyo nero yare go connect abantu ne gisokoro gose bali abamanyi bama yotenga oyo okorete gento ekyo oyibono ina bara abo monto oyo tegose no guturenge
umuntu okorete eki gose mabembe muntu kurukuria tarinde riakare korukwabo gose omuntu okorete egento eke makori bono abantu barenge ko totebe chiombe chibirwe tari chiombe okoibwa egento ekemo omonto oyomo okorete egento gete tari bantu bange omonto oyomo okorete enkore gete oyomo tari bantu bange chiombe chikoibwa na abanto abange gose onye na eng'ombe ya ibiru tebe eng'ombe tari echiombe eng'ombe ya ibiru eng'ombe ya nyarebe ya ibiru tari bweri nyang'era tari bweri ing'oruseti nyang'era bweri nero ibono kubori tari ng'a bantu kibachete barenga oyomo okorigigwa obomera ase ekero narogire aye no morogi amoroginde narogire omwana onyarebe gwaitire omwana onyarebe obomera nkorutero narenge obomera bokong'urigwa oyo bono onye nogoita omwana onyarebe iga bono tari bomera bokong'urigwa bono egento kerabekwa iga abwo na omwanto oyo bono na omonto oito nabere oborogi bwenderi onye nobu bono borobwo na omosira omosira orabekwe omosira orabekwe oanse korigia oyo okorete egento eke kebe egento eke oyo okona goita okona gokora eng'ana embe iga ng'oyo omosira ogokengwa igo ogokengwa onye naende nyomba abwo omonto oyo aruete na omosira nabo okoirana nyomba naende abo okoirana nyomba naende oita abanto okorepi onye orenge oigwa oborimo bono obomera borobwo nobwomera tari omosira obomera nokorigia omonto gete okorete egento gete akang'ana gete ekenyoro ekio omonto ochiete akabe gose na ritoka ria nyarebe akaiba embori ya nyarebe none engoko omonto gete nabo akorete egento gete getari ekiya oyi bono nero oyi bakorigia nore neba ng'a nambi achiete agasamba mwanyarebe botuko ndataiyo bono abagusi mbabwate eng'encho ya okorigia omonto okorete egento gete otamanyiri buna koreng'ana none ng'aki rero gese kero kende abanto baratenga omonto oyo okorete egento eke bono tokomosabera abandi mwaigwa nonye namanya abanto mbabwate gose mbinto ng'a omonto ori bwate orio obori osi obonyansi nabo igo bono tiga ndarabori ase ebinto biangokora koruterwa kong'urerwa okong'uria obomera obomera igo abanto narura kumanya bono nagete okongeresa buna omwana omoke nachire natebire omwana bwochi oyo nyambasora nyaroka eriaye tochinere obereti nyangi nachire asakaririre boko namosareirie erieta kwamosaririe erieta abaria mkweba bari chini terusko bebiro terusko kweba bare osomonyonjo kibono osekon nandi teribo bono nerieta nachikomosareri ekero mogochaga iga boma konyora aria soboko omwana otai arieretwa oboko bakande batebire ng'a omonto narurwete sino akareta oroboti rororobe oroboti osa gwakakorege enkoro gete torochia ase omwana one asogete akariere ogosaria erieta gwachire gosaria erieta mwina bono nachire gosaria erieta aiga kero toriga iga igagosarerigwa erieta nyomo nyangi teraba bono mang'ana asuturuta iyabu iya togotinga oibono nyakeuruti oibono oyo abu n'abantu aba bari bantu aba iga bari oibono nyamonena nyamonena kero kende nero otagete aire omwisoko oyo nyamonena okonena nyamonena naro na nyakeuruti naroro na nyansi ng'ong'o bantu abu mbaro ase ebinyoro oyo bono kitokwaneraga iga noyo ogenda ochikosaria egera ase egento ochio bwochoi namaentenyi ekero gochikorigereria iga iga abanto mbare ebinyoro nyangi nere yategete gokorekana iga iga bono oyesariri omonto nachiete agasaria atageta abenga nero ogusukanete na enyangi eyi asarie eriegere asarerie oyo tagenda oo ekero kende nere achikoire omwisiko nere nonya natamoira abare rosi nabo igo onye natamoira rirori bono natamoira lakini omwana bwochoi tagenda omukate igo bono oyo agotera oinyamonena bono oibo tari korubekera osuturu egente eke otorochio yakora egento tenene igo oyo akora tenene bobisi botaiyo kabisa agenda arochikane ng'a nero ori okonena omanyete na okonena aya mukate kori mumuromi ntolose ni friend ya ali ese narochi konyoma konya nakorekere ento none ibo nakania nakori ong'ure bona mono musubati na nyamonena
tari umusacha nje egento na ngokwana asiga iga otarangiwo nekero oyo okorokwa makori makori igakurukuruga iga paka nyamakoro oturuka bana no na ese mukati bana no na liroboko no kwalira boko kana liroboko abantu baragote bari nga asari toboko abantu bari mbuya mbuya bari bona singencho ye emoko nelibetu ache agenda ansalerie ogosari togotenga yaya bari noe baraiga mbabwati bari yaya bari isko gwe bari chinteru egere oyo aboe nga yaya abunto okora kintu igocho bona yomera bwasoera ngo bolinga omuntu buno bona kera gochaka korigigwa oyo sari nga ngochie toro obamena obo so bona onto cha koriginga kenyore oyo kenyore ochiete akaira obogenki mabembe kyoyo chete koba mabembe gochiaria achiko magurumo muntu wata magurumo muturi nane no manene achikorete ngane etagwenere tiguchiaria soboka achusari oboko gari achutusari oboko ngoyo bono bono ngongore rwaro barmera oyo magurumo bona bakuri ngokorete ke bande bona kuri mabembe ya magurumo nero yinyongo na inyongo iyo obomera esuturu oikaya tebe ngoyi bona okorete igo oinoyo ego ngori obomera nokori omonto mobe bana buna lera ababi ababukire binyoro buna abuse nayo ndigereti ababi bali barabu banda basari abana bande ba nyole kina zora abande bale uzengaki kuri bona nga muntu kyo sari tiegente abakusimba bwatenkera bale kogenda kabyo tikamangana mungona kuchikuna kukagire ibintu nga mwana tikagokagira abakusimba manyete na tikatunguri obera to ngoyo kolete iga mabembe ya maguru moya ngoyo ndo kolete nyamutunguru nyero mutunguru nero irende nero yona mo aya maunguru aye naye wakolete gente kabiri bana 0726447367 namba ito ye simi nabo igona ari namba ito ya SMS abagaka bari mororo abakoro bangina bari moro abakoro bari abana moro abake mukwigara buna inche nabo kubuli swalo se nabo commenter kurugabo natokenda igo dijatsan abo kona na esimito ya sere chisimi bia nabo igo chi SMS una chikondra go chikuruga on obomero bana gintu ki wate bangana machi amache getabe kire nyonga ali malia nyongo getenera buyengejo nyongo buneri yarenge yose kenya bububu enyongo nere ri akabere yari gusikenya bubu bona bona gitote gatote bona nyongine enyongo iyi ne nyongo yengenjo getenabera abe nyongo geteiga akaguru geteiga kayaga no na gatono basi yama yakuru yabe yasibwa namba lisangu getendiri yengenjo gete dirabe buya igo lyo munyamagete likoma kwa buneri dire bingenjo gete ngao basi yama gusubwe nyonge lyabo buya mache linabe kireime mache inabera bana bwate na bintu bintu bya rutu no mobeno okorera no ura gete rutuime bintu byaleko okorera na byalo okore bingwanzo bya rutuime bintu buno mobeno manyete kero kendo morokole tu na mutonde bwenzi yo kobeko no bigino chimbanura basi bone bintu igona byaleko tumeka abyariko kolega cie yo korio monto korire bube na kige kogera bona mangana no mwaya tigete kurukare mwaya tigete ngabona atwaya tigire ntu abera abantu abasomi twakire none town mangana ko uri suturute n'abantu town yaba batokiro bako bebero metu na muko barige na kige kogera mangana ya application na ndaira nigwe sabase aira nigwe sabagaka ebina biriye bikongwe bikamuranga ibigoki asabagaka alternative justice system yaika bikoira ni sabagaka no geko na bayira ni lingo bachikuringa ngoyo koleteke bakabanyora torije binyoro byashinro wana ali ekora ya makoro ntu atigete to atigete pi kabisa lakini tuemanyire kwebacha aba tukaerere ntokoroka tokoroka kwere ne application bona banda bako gambe bina kimwabo tometuna bakoroka abagaka ba culture ba abakalia to baroki mbali ali kese no bale koti koze mbali koti nkikibachi kokoro ese bano esuturu bali abantu bali bono bomera bakonguri banyola uyo kolete bube bagaya nabantu chiape taibara bwabo na bwabo igontu atige toroki tutigete ona igendo ande kanisa para kuri kabisa bakora amasabo kabisa igendo tikiabe tege kongo kanisa katoliki ebe kanisa zitene on kanisa ikindi cyose cyo muika babe kama sabo kabisa abako gichaba kanate
bakoro gukanata kabisa undi tana ko uri mbaka nyoro umuntu Abakonyora. umuntu kwana ko umuntu utokire buna bona bomera umuntu akobalira umuntu kabisa asambite nyumba atamanyiti abantu bakagenda kabisa aje kuburi nyarebe apana je babore Atamanyiti gose abantu batamanyiti lakini yana amanyiti era na amanyiti na inde moya ro te yaya intu twara gukora aya ncanga naye gatoenda tugusibinga yaya tari twancha ntwauru bona bate tari twancha ntwauru basi ko bakobagora amaje naye gwachire umuntu wansire ko baliro mutu bakachimiyoro bakama isokerege ntu banero bar uri iwo mbonye utirende Gweteresa ibone ino kungulio bomera sinchira ya machi gweteresa amaji ngo bono barigiri omokori ebibi gwetera abwo ejo bono banguri banyorire rikibu banyorire rikibu gwetere esuturu bono mete turu omotoyi bono na motoyi no taboro banyorire ngencheyo yokobagora amaji amaji akobagura so muntu sambete nyomba ayanda abe kwa abantu mwanyu mwezi bikanywe mwanyure bono basi tugenda bononyo twanja ntwa urugende gekobera kya rende gekoba no umwana ugotakiru umwana kabisa abantu baitira abantu ba ukwamaria cyana umujo kuno guita abana babandi ryoka gweta butambe ngonyo bono kare basi kya babono mubeko umwana uyiga mwezi pwensi mutwira mate katukendo ekenyoleke ima bakoligerere wake akenangi mambi botko bantu bakenangi kabisa nchumwenzi ba kamojo inchu kabisa bakagaiga kwere gose mama mago zengai inchu kabisa agaiga gose mucha bumbi so abantu bacha bonsi pi basi bono ko bacha bonsi pi basi bona abantu bakire nangi bono ko bacha bonsi bata teba boli toko sibi enangi bono wake nangi tumeti wake getulie bono wake nangi ya wake nangi bono ake kurate kura kabisa ngengane yento yetageti gikeli kabisa kana basi umuntu lendo umuntu nawagwe chengene nyoda ngaya ekera abantu bachina maitenga goikegente ikebe bono mwaka buna rero rucha abantu bakaine naika abainenu atoje twakenangie gwatebirire no gwate ngochi bale bakenyoria obe ekira kibabwate abantu barache kenyoro cheino garia ngo kenyoro kya onkere 076 ekenyoro abantu baje kenyoro ekigions abantu bande umatemba maitie kenyoro ne clan kyaba ngomuntu ayi nyumba yino neriri ekenyoro kya onkere ekenyoro ge kona naga sukuru akukarabwo se kanise yerabu na ekenyo abande enyumba yino neri ayi no bora banyu wakaligo no muchura muchura ne ibwabo abachura ona ameta kwene giti kyabaro byari bose giti kyabaro bana bachura ekenyoro kyabo ne giti kyabaro go sari iti ne kenyoro lakini bona abantu abuna enyomba nambu matara abamatara gosebebe no ngo gose nabera abali motoke mene muinari ali bona ali akorukeore bali tali bakeore asa akorukwai keore lakini enyomba nereriye enyomba balia bali bona bali nabanyagatanye enyomba mpo nyagatanyi no nyagatanyi nyagatanyi sobo Kevin so pikape bona basi manyeke nyole kiora yaye umanye nende nyomba kiore tikona gotokolekaniga mure gutumine bigokoroga nga nene sturuna be koliki kabisa omuntu yeto okorobo be nyole mwaka egento kwa ngokiri igo okong'oria obomera one nekero monta enkobe kwa esuturu yabe kucha machaji akoleranirwe asabiru naenda abantu bakandarire ngaya bono atubwate n'egisokoro ari esuturu so amacha yabeka mama watebanga mukate oke yakirinya yayo moteko yikwende yakogenda mukate oliete mutoyi akono yize ese kwangere gukirinya igonaye oine arosho bono ekero mo ikiriga ngogendera muri mukate rabe kwensemo mukate kero kene tarenga abo narengo atamede yageze bakikuriginga ngoyunguti ibyo abantu bakidenga buno ko endo buraguri ukikora gora barute kincyari nkoboro abantu barenga yote umuntu nari kuri muinabure ubimbitie lise lindo bwate biso bicikine amato bicikine rero yo nakora mangana igo cyabo imwazi kuri umuntu bwata amato bicikine bwate nari mori enkenge rero uri nyange bokori gwane ko bwate enkenge utaona bono ekero totebe inenseme yemo ase amachaega abantu bankobe kwamo batebire enchirende yo kungulia bomera n'enchira ya machi usino muntu ituto muntu bona abwa ine uno ubone yekoro ku amaera amaera n'enchirende ngao obibona bomera no koliginero n'enchira yabe ngao yo koligi obo begete buri borari
So egento kiankorigerigu anene obomera oboibi oboiti nabera bino obotibongi meto botibongi eyo koingera tibonga nabera abegento kene nore noko ogosakora bantu bale kwende gosoga no mugondo bwo muntu abona ogendo chigosakora usine no borioge so bori bwa bande ngoyo bona roche tukaka so bori aya ntokume usine chinyoni chiombe nabo chikorio bari engenche kabire bonde yo muntu bari gigo banyu so oboibi bombugare ngororo omonto bakana chibando chiage siru ngogasukire chimire mugonda yaba ibe bituma paka kiage bana ogose kiage ogendo orusia obisi ogenda bono esuturu bona beko manyora obomera nguri omera kabisa tebanyarebe bantu batorwe kenyori muntu tari ko ruwaro uri okomocha omuntu uri omoche tange nsabu abu yuko nakolete bingana abu unakolete oyino are nsabu abutari yare bono mwaka inte tinduseti aitoruseti lakini inte nasiganete na wasiganete bwa omuntu kuri kenyori kyao ate mu mwaka ochoi uri akorara saa moja toro chitingi cheti to chetiae lakini na kwa wete birangalie inje naro itekerangalie yani ngani bwa boli ayebono ayokuru kumutum oli mutomwa ndogo mali ayebono uyu muntu urabari ko boli charo tumwenda okoleke ese na ayebono kubwata oyo ndo mungani arakire nyumba etoyi ato kubwata bono ose gwatanga karotoko nguri omera aiga stokore mbere muga kamera yasirire kare kamera yasira twachire korigiro omonto kandi bana mukate na Sharon na Kevin na vena ine suturwane ko bonsi pi no tumbara tokorabora mukora tomakora tabone suturu usichikungurio usimuchikungurio bolema osimokenge binde biranga bona bitatu byachiramo bono ekero twachire gaiga suturu ega asaba toleme gaiga detayo gekogera kamera eri gotwata bandingana ki kinkogenda guchi toko ichega tumuke na Kevin togenda guchi obisiane bana tokoro bisiane osoe nimo beko chidaka isa ocho ke mali muki kamera okoreki kamera toko tebe mboli kamera ntu abwata kare ki kamera tebe mboli go se ngondi go se mingi chigete nare go se nare bono mingi tejero ke mingi chai wana kamera ntu abwata kamera ate bogie mingi ji bana abole na lakini inche timukune timingi chiri bana ondeta yo kunete mingi chie ngayaji omuntu naro rusko orusikara bantu bare komenya bwalikuwa ale abantu bekinyore kemo no bamete nsabu no mingi chiyire tiliko chiare bono ngayo montara amanyiro orure ko ruwari amakoroto usorure ko ruwari nyamusi chagwiro nyamusi etarike tutu enda acha gocha bakaiga mutokemene acha ko ibe egore koruo na ru nyamusi ate ko ibe egore koruo kwa na mate mutokemene ngai muntu riure nyamusi ya ndigereti no mate ke ore ngai no manyete no ta komanya na mate no mugoroka esoka mugoroka saka na mate sore ngajire ndawo ja kurushia mingi umuntu no yuyu bono ena bekamna bono chinga kibine chiga totebe na nonde bono naretire omonto kurusko kana rusiri omonto isko ochiraiga na oirire kwa rusiri omonto isko kara kwa siganira omonto kuiga studio goteba kwa bono kito kwana ye studio tora kwana ari amakoro ya na siganira omonto korwa nyamakoro oibono musigane to moretete kanye gose marua moretere to iyo muntu gota haba gose akari koru gose mu gose nchurutu gose na akari korukwa oinera bono stukwende ye kobwata orira oyo bono nakoleta muntu kone ruira onche nkobwatu bana Langeli abuno tubende kuira na gochia no torera na bwe suturu buno ndo tubende kuira lakini ya studio ndo ibintu ichikega abuno tubende kuira ikabori tali ibintu bya image studio ma ibine mu bwata antu abwata bintu bona kinata chingondi chimbori chingondi chito ngoko pakama toke mugondo bono gaiga na mama amagena ye chingoko chito na masasi ngoko ite ko beka magena ne kamera ejo igo toro chire na botoko bekorga bono na kitobate banga ntobwende kuira ne gentu nek to akori gotwate monto mutangani one obo beto kurigia omoiti
moibi chisiganie chiga abachandire binyoro tari studio matari aige town bari bacha bachandete abantu binyoro goita ari amatuka ari na kia koro muziate yote na ki tochi makengo abana basengeke okumuiro bigono makuri kwerigeri ogokenga tochi makengo tochi bakengo okuboira abana basengeke okuboira tochi makengo abana basengeke okuboiro makweri makonkweri ogokenga nandi kumbe omuntu wakenga mumurumi na umwino kumbe na royo tali yonde mwao gosaba mwana aya makengo ndi bona irandire nyumba mwao so ekero mwarenge gota ekero mochiko muri obomera kwanza nkora arabo uri kwarenge na dekina watenga utochi make tori kora kwaje ya tochi make kora irore ngara kwa ba yakogenda makengo tokonya nayo wekenga ogokenga kumbe nayo wekengete bono tiandara ko chibese chikorase chibese bono ntuntu abwate chibese abwate bese bono ntubintu tu abwate kale ne omuntu naro abwate chibese mwaka chintere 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 zinchi akabero omuntu abwate chintere ga umushi we chintere na akabero omuntu oiga bono chintere chia bono omuntu abwate chibese chia 150 oimuki chibese chiga ochibeka ase tuchibisa mwae ase atanalete kubisa besa ase atanalete kubisa bono ase ngencho ochoyocha mukatocha na Kevin ocha mwabera kai rero na chibisete bono lakini bono chikuri chibasiri tanyordia sakortaki achibegete bono ochikote otanga yayo choi kumbe ni gebete nera bwebete okenge osochi ma kuchika bwo meronguli abona ndo boko mubwata na royo bono boko mwiranira boko mwiranira bono na wada naye ne oyo gotunga inora chibesa na bwata na obwata ya usigede giarege twakerange simi egaro boli dia 0726447367 ekaro togasete iko chidaka chiri chyo mwario tokunguria obomera egukoligia ebintu amangana amabe okukoligia abaibi abasali bakogenda bintu nebi nabya ngokorekana chinga kibune chiga nabange koibera abantu babo hande wetani abo nabekonyarekana ebintu igana yabwe korekana bono bachikumuria obomera awate binde bitie tiande ibintu byonyo no bire nyomba abwa biragenda mbiriko chiande okay tokaro chigabo kerengeri kia onkereki mwaka ochoi nje mkate Enoch kerotoko enda 1-on-1 chi SMS cheno ngosoma na boigo bunanga enda gosoma gwetera ase omtandao oito o YouTube na boigo Facebook korenga na buna oratuke kwalikire igotogo tebinga yote ni sawa sonsi buna goche kurwabwe tunahakikisha kwamba tumekupa kila jambo ambavyo ulikuwa umeongea pamoja na sisi 1-on-1 kurugaiga ase igetaseni yekiga mwaka ningo olenge gokora exercise yeke ningo olenge kungulia oyo ole kungulia amba merobo no mwakwa maguta oria otakeire oria ochorire gokore gashinga buneyo tari muntu ndi bwensi yaya tari muntu ndi bwensi oro karagasi buneyo abo bone bwekaine buna bono nyo gochikokenga gochikokireka omuntu oli gochikokireka no muntu oli kumwisiri liyongoro no muntu oria yani tari na boibondo bwensi esabantu yani muntu omotoera ruigore boza igoi murocha bwekenyoro ena bakiretana kumocheronde yani muntu omosera igo nero iliyongoro yangina kirata Gatembe oboroso ochire yandara liyongoro nero ibono oli kunguria omero omuntu oli otakeire olenge njoge otabwekaini abande sekenyoreki nakyo muntu oyo arenge kochorwa into that oigara ocha une chisokoro oyo igale gocha bunege konegete sabantu yebo tari nga muntu orenga achoro nga nero yo yokorega oyi no muntu unabona onye no mwisi webiranya onye no muntu liyongoro onye no oli no muragori ese bolia bali bakoragora boli nengi ibintu gete bibire sama bokaye ibintu bibeteke ne chisokoro tari bonse nane munyomba bagutigeru no muntu olenge bwenge njogete ngao yanto ota special umuntu olingo bwenge nchene ne ngao pio tabwekaini abandi ero iwa tali yonde bwenga mukate na nguri ome kuna special prepared for the function
ogwakano kwae gwakano wabu kware ngororo ino monto kora abantu igasi ekenyoro egasi ya korone yekenyoro onye nkendara aegwa abu gosina kamburi kanye nywabu nera tinyori abu base mukina kuri nenda irira abantu baye kabasi talinga nichi behagwakana ya oino monto yo cholira bono ore place yani ore ogosise ni uchese kenyoro ekyo eibo no muntu eko nabare kuri kukorware nabera nge kenyoro ekisa abantu mweta kebaitana ina abwa inu mubwatiri yongo abantu mubwate mbali bari igwa bari ngenkende yose bono muntu abantu bagenda gukyara alwo uchimachururi ati noji baganyora umuntu uchikokora ibintu kinkabuneke tari yandonze bari bona umuntu akorwa agenda bugira ngo mata sibita bakabugira ngo mata ari achikomoreta nabakwenda bakari kwende nabakwenda bakanya kebole irari yanda kubolia bunebuku abana ba Eli mbabete amaengere bosa abana ba Eli oriyo ngo mukwani mbasareti mbagenda korengana bunire amaongora yangocha ngocha totwanyora amaongora ale diongoro mete no muntu mwororo umuntu mwororo utari na bobe bonde bwense utari na kebe eretana korekana ngokora ale kebe yani anto bakomocho neri charale bano kimuntu yariga kumbo inene nya sa chorete neruyo ebona nakwana sango yo ukireka nabona nuyo nero no kunguria bomera no barenge igo ndwangoje twanyora tari onde bwense ndwangoje twanyora gekogera egento kiro montante biekamo abanta abekera abemete abemete mete boli abantu bakoye kungana ubwato burere bwenda no buragori is abo emete okorwa marwari okorwa no kwao bunate mune ekyo abantu gete barenge kurwe ryogeri barenge ororeri abantu bororeri orwa bona ono ekero chinde chirichiko chigusira with modernization and westernization abantu bari nyo gusira bari kona gusira bari bona banzi abantu barenge neke na rombaya bagachaka kwigeria abana batari ngororeri robobwe batari ngororeri rwesuturu iteko bwata kinkeyo kendo kende liongoreri ngenchote yo liarenge kwa wiyaki angera yaki kirereze yakirira egwe sengo kwa yaki koreta yaki chimboli bere chimboli kechi chimboli nchibwe mangana yakitaye gine gazi yo kora yekenyore ribagete enangi mbama ete umuntu itutubwate noyo abo bana bare ko bagana bwa bagambi babantu umaite sakagu nabarenge yo sakagu omubani nabarenge chinseme ichonzi narengo munyibiye mbura nabarengo muntu na liongoro yanarengo muntu utaikorra bunale ona barengo muntu mborori nabarengo muntu na ndo mushwe biranya uri kokonya abantu ngakise kina nabarenge ngenje kabire yibona tariko omweli yakiri taiko sakauna eturi yaki mbali ko egu yaki ntu abwata abanga jeria korwa manama Bahrain Kingdom. Thank you because you are there. Getembe chire gataka ko rabika kego Barnabas Kebaso na nche naonde Vinik Mora kurwa keumbu musasa Samenya Saka onkazi niyane no mungino Iris pa Nyaboke ante Henry Mose na David Nyaenya abantu bonspi wako kazi nzuri Waziri Junior Dantes kurwa gesima Biamono Rogers Nyando my producer. Thank you my brother because no ubwatere tukurwabo vile tunavingia ili swali yao takituboli yakara chinsa chetu cha tuangire natoka na kurwega 0726447367 nene namba ito ye studio emaragobe yiga gose okoboli kwao so komenta kwao nkoroki ekero togendete one on one ekara aiga no tokoene kianga kera oyomo onyorire liria atamanyeti mwaka ekero kwanyoriru nerimocho bano kata na nyoriru nerimocho kwanyoriru nerimocho ego narenge gwakwa magena naitwa ose nabwateri bagali okwegerera tuli kwa kumageno itwe tuli kwa kumageno itwe magena tuli kwa kuitwe lakini osa gokora ogware gokora na mweno mano buno obwibi ayo obwibi buli bwa chiombe kale na kero kende gusino mu bisocha kurwa nsemende ngao ocha ne chinguru na bweno nubondo bwensi ngabona ne chechi akoira oinere bono mu bisoire nga oinere bono morominta osinere oyirende bono yomo koroti oyo ere nigale goitwe enyakorere mob justice sekuse okay uri tojo mu bisorurari gakora ibintu na mweneno
lakini ari bono mubiso oyo ariko banga bono bwatu kabisa ononyori na aro bwatu bunyansi usanje ro mwakora bwa mubwate chinda naliro na baguti usami nchuri atamekuru bwese ariko nyoru aso nyomba gete aso nyomba gete nazo ano nirongo pasio yuchi bali ko muita lakini aira amochaninga gose ya chombe wacha kuye bachire na ndo nyoronga abenye mbone nati galengerie mali yalengerie konya koboli tiranyira nje kuyoyi oita koitari koirana ino yaro lito bateba na ki muirana matongo makuru ke gocha tente taroma na tajetairana wakani kutuka koleke enjo kentira mono entire koirana korban une era korban ne wa ura korban na ura eba na bere igobon nabo iko abantu abaiga gwatenga mbari koirana nabago itwa lakini ekero monta atukire bonto temna bo okay umuntu yo tokire bono bwestu ya gap kenyoro tale goitu abali goitu na bechombo mama chaya makama ke tale goitwa igako moto chio tigo bochingo bo koraga egento kiri koirete koraki irani oyo gabigete atagite gotegera egento nkuboneke omonto twatebire ntwateba abarogi abugeri barenge suturu amarogi bali amarogi yaya amarogi aliko ligwa no musira ngomori amarogi ako ebiririrene biro ibono ebimbiririe byale ko bweni kwa na bali batwerera amate bali no bumanyi ubu tabiro mbyale ko byubale ko bwatero suturu ngango birire tyo mwana oyo ngoko lete genteke naho barabori kero lakini bibiri ne byabwango bire immediate mbiroza koganinga naende nangie cyako bibura musiarerega omokoro obo ino dio mwana yako nakababo wabo bekero kintago nda kinonya gitari iko pia bibiri mbyale ko chenseme. Thank you. Kanengel kya engereki ekorando chichinsa chiana chika kare kontenga mkate nganya kurugabu egere nando choche wiki wocha kanengel kya ongereki 0726447367 nere namba yaito oye studio iga emarogobe iga ekero tokubori igoru yako kumulia abomera esuturu ebi mna Beyonce biko ganda kurabu kila mtu anahakikisha buna Mili Antenga, Mili Enoch, thank you because you are there. Getembe. Hey. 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 Sawa sawa. Mundu sambire nyumba. Yariko ngurerwa ngobomera. Amachari bomera obwa maera aliko buchu. Maera ali nyombe ya yete bintu bya tombya lengo chinsagara. Chimpoli chingoko na bintu bino byalenga buno none chimbiribiri. Cyalenge nyombe ya sambe. Basirene nabo bintu bino machari yonse aliko buchu maera akuru maera. Airwabe kuroche. Abara abe kubobisi. Bantu muna kunywa macha ipakuri usambe takoleki. Nera yanyu. Kusairu chemechiko etako eteko nsabu abo airu boys n'abantu ababuna bamayete babe kunyongo nyombo kiri chinsongo kireza macha rantu bakonyo bantu bagakiriro cyo babucha mache ababo basi abugabe ko batamanyite bantu lende banyu oyibono uyubuntu bwobomera neruyo abaga kawamena ko cyaruke batebana onye gwakorete iganchu bwango abantu bali balire emyaka balege sobono cheni baligo teba bwango ni jeli abantu bonse barangeli ugo charuchi alisa ba macha yale nchubwango ngochore bibona teba bono tokokonya okwanga basi bate batali twanja ntoro babagora macha baja rutokuchimagega basi umuntu bono igobomera no bwali kurwali bono akwere amaera usambe nyumba bono kurwabona bago benchiana bono ongirwe awanza kwaliro monu koli rumunu pakase kirase pakamatu wa Getembe so keramatu tianda ara igweye nyo Getembe mukate mbiyole biande nalo de kwani mugako yo biamono nalo kumugolira abantu mbakalimiri omulero abale bakalimiri omulero mbantu kibale bose bakorera n'abale bali kolimya omulero
Ya kabisa. Oyo chire metago. Ndia mono. Oyo chire wane metago. Chire metago go kwaro kabono buno ubwale. Ono bale gocha utamorero oyo uri kuri myo morero na bale gocha. Abono ngakia twanta turusitire na magana yebyo kungurio. Otoirira sa. Rero oro akitia tumwira ni ngaki. Uibono bale kuri omuntu nero omuntu bale kurigia. Bale kuri omukundekane. Omukundekane. Ntu abwata bakundekane karatiga mubwate bakariza mukoro kabakundekane ntu ababwate bakundekane balibeke gusi kabisa bakundekane kabisa bawokanata barosingana gete yabere mbuno kolumyo muliroko kolumyo umuliro manyete umuliro is sacred umuliro lyo bwate ngenje gete bubware orenge sacred paka liburiria liburirio metera lyo muntu lyo ukora likwale ko conflict kwa karibu zo wana gusiara liyegere ina likwale wesibiri Getembe. Yes. Wairire. Ya kabisa. Wajire jinsa majarange. Oyo mujama mukona nere. Mujama naki? Ndijane ngwane lyo mugako oyo. Na njira mujama na akororire. Njire. Ono libo lidjane ezirega. Na gete skonyengo kori gasi. Kere na ike gasi aiga na akoru mutinye mo bakangakana. Oyo kabere mbangakana. Oyo ka no yo gatatu. Bakaikalinde bakanagonta ebinyumba yali kuna kuagachuga linde. Bakamana kuimuka chuma chikaikachikasira na muroye nali nkororo omokogoti. Yeban. Akamana kuimuka kumbe chichuma muna bale ko somba mara bale ko somba nchenchi tenenerete na tegusa ndebete na chibara muna bakole. Chichuma chikamana kuikachika chibakande chichuma chalinge tatitu bakande tati. Ngaikaline nchenga munangu bakonde trankulika. Bono njirinde kama eka ngasani chumechi ngababuli mwakole na yetu wakole ngabata chichuma bante ichalinge tati. Bagante bina ya chichuma ichalinge sarasini. Kama tainje sawa lende nchimana nata batu kunche chinali kirenjiro chi. Umbe no mumuro yo chire nando ikirenjira bapikiri chichuma ibere babisire. Kera babisa ono nchoma nyene mono nchimuna ko chama mbirende njenga ndakakori gasiane ngagende cyagera la kuchucha makorofu mutachi. Ewa. Njenga bugata linde ngagenda mampeke nango chikocha. Mutachi ya mana onda ina bono chichuma chiane na chichuma ile ngakwali jete. Amata chichuma chire tati bale. Onda chichuma chiano ko mugeto kaiba okaira. Bono igasi yawo ga kwikira musara to yongo gwakana. Chichuma chiana bakakwandikira kwandete ile mana kuwaka no musaru. Jenga ikanga mubulira ni goro chena no muibindi. Kamana koimuke ngento na aparete. Ngabugati sabali ngamate na gotikire nyasaye. Ngagenda ngakori wike yemo. Ontene ni dieza. Kera na tene ni buza sinaike na chire kana aveli rore wike yemo ngamana go chena ni pada mana ondena ya na gakina mumuro no ibete chichuma. Na chinyolira sechire. Tabatalira nega. Ngamate kya maskani ngento kya muhimu na okonyire kibese icho. Bono nkubuli umugako yu na kigo cyara yanyarekana. Kyaga nanga kiruna nje no muibi pada irande bayikire banyolire ibintu n'umwana wayuire. Bana arende kina kia ungero. Yego. Kina kia. Ai bono to ngule iribo bomera. Narende kene ngeyo to ege ntonkero mwako ya kolete karachi arweto atarato te ndagete motebi tiga to tebi ngento gwa kolete abate Kenya sai hello bono mukate ngirende kere na rworo na ikirende bachire ngunsaba mabire na ya ite ni gasi kama tete kunyarekana bono pada ngamate nyina ko nyite kibese jinje tikangende ngisranse kankole ibiasara byane pada nando ikire nando basere kondigi bago chabandigi bante na gakira na gaki twasabira kwabira na ira ni gasi umuna kwalenge yego kaikanga mate ingite kunyare kane seringwa ngakite nje no muibi pada nande kwikire kwanyori ibintu bya sibika kali no mwana uyirete yego bono ngiro kingubuli na abu ngiro kinata kumuga ko yuankonye malimu egera nkonye na kyara ugigo chakiaba kibono ya bete naki oyiga chiete akaire muikoyo ye uri mubwatekane ni gisokoro chiae nando mubwatekane kerero rende nyasawe yo tugusaba engoro ni nyendi kale bono akore to gukanata oya akore to gukanata
akabario oyo akabario ngoropi bono ali amasabali bune ngenchigiria aliko ile ali rotera ngaki uyo bona mbera iga kabona onye ubwate tisirenda yonsi ande onzi ale ngabo ine suturu bona no ugwiti kuri ititime yaye eko na iguli na bakari umukristo bwengencho gite na bara umukatoliki umu SDA kendo kionsi kiabo na bera na bwate gitabu gite gosabu ateme topu nyomba mwayalia usa kama iga uyu bakajikona aye tuamongere tumundu tali akira negasi uyu bona uyu igakore tugukanata na inde nigebona achieta agechena na achenegete kuruime ya agachene kapi ikabakanyura mukatoliki unuka kabwate sabuli onye no mwezi bono lirikale onye ndirikale bono nchichume chibono kale ntuntu abwate ntuntu abwate kana chingondi chisigiti mama ne chiombe kwere na matororo na chiabo nyangira bona chichume icho na chiabo nyangira bono chindege bono ne chindege chibeture chindege chisiro chiri chemete ne bisigisa amo ne chibi ne bito nangoyo ibete bito ko ruame koye koye tu algo sibere nyomba oyo bona akore tu kanata igo bono piko kwabwate to ri keri tu ate abantu chimakengo okuboira abana basengeke ori na ndo chakumwirana ori na ro chete makengo bona abana baye basengekire biamono abo twangu takogenda lakini nsanchirgo twanchira mwaka ringana rya mwarekera twakole yango tebe abantu baitu tiga twanje gekoro gitu nandi tumenge gekoro gitu ngia sirete no kire gwetera shinjere bintu gitu tokora ekora baibi mbaro pakabona ino bako na kurigi guchinjera gitu ne chinyingi esuturu kurigi nje yo kurigi abaibi nero paka no mbono gwikabona nero ronga isturu nero turu jino ne binyoro ntu bata ntu bako na kubora ninga ngobona okoleteke igo isturu pato ne koleteke negende ntu bago kanga bana ngeke korongi asirete tiga sirete no kere korogi etu nekia tiga to kebwati na bintu bina bikoba na byakabere kurukare kwetera ukanata bebon bantu babakwani abakwani abantu bamintu mwese somore nabande bamintu mbara na mucyonyamba sora ari nyangiti umwana ito ichutia kwetu mwako ya nyabuto pole nabaire pole nyangiti ali nyangiti biamano mwensi balia bunatebire bali basiritia bamwabo bantu bani bali basirinya siongali amate abengema pole sana no muchunya ngao gali emesa ine mwensi nabaire ngora yaben abantu bonsi bali buna anonsia semol chinga kibne chiga wen bali moite igwetibia tiganya sae abalami aba mili mkate werapo twapo tunapoendelea Kevin aina Kevin achiwi chambia chiko koraga nje no mwaliga nibo gipindi kiga kurko mkate nok margo benki Barabia bangaro chibakara Barabia bangaro chibakara Barabia bangaro chibakara Nakindaro chibakale gotenga Nakindaro chibakale gotenga Nakindaro chibakale gotenga Pero lidero Sugoliri nene